Ritowe mndru ende yadjiswanye, rifanye Western. Risaidie mndru asome, she idjo sisa ibwana wa imodzi, ndo walo harumwa yentsi. Epvo nge sirenge ze dhwamana zahatru, ngarohao heni usiku, heni mfumbili. Sha nyinyi mlo iho, wananyasi mlo iho, namrohe pvanyu. Hauka kena ushinda rimsise, randzi Place de la République, sha nyi wadjo uka umsisa pvontsi la nyi mlo iho. Halafu ngarele wa uka ngapvo bunduki. Sha Algérie pvwaka bunduki. Sudani pvwaka bunduki. Misri pvwaka bunduki. Tunisie pvwaka bunduki, no Burkina Faso pvwaka bunduki. Pvwaka madiktatori wa huhana woyi, na wasisi montsi. Epvo nge, karina ushinda risisa Azali montsi. Ha Place de la République rifanye Western ya révolution. Wadjo hifanya nda nyi mlo iho. Ye presse tsa wanu wadja pvanu. Epvo nge tsikandza nimwambia nukanya. Ye presse internationale tsa wanu. Juzi wa Mitsamihuli wa roho msirini, yapvo yadja kandza swali yapvo. Namtsofanye mbapvi iyo. Ha? Namtsofanye mbapvi iyo. Pvanga majeshi pvoko wadjo handza warisaidie. She idjo tsongeza warisaidie neka wao kariroha. Sha wao kwana urisaidia, ka wanantsi kwadjaroha. Edjo tsongeza wana, pvanu ngapvo majeshi pvala wafa wandzaya. Walipvwa riali mbili na riali ndraru. She idjo tsongeza wambe, karitsufu mwananyasi, neka mroha pvanu. Epvo nge kosi, heni mndru narenge dhwamana zahe. Ye diaspora irenge dhwamana hao, ya hao. Walo harumwa yentsi narenge dhwamana zahao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba. Azali! Ya mouvance! Kwezi watukufu mlio pvanu, ngaridjo une barnamaji yahatru. Emakati yanu wayo kwezi. Ngaridjo karibisa mze wahatru Sheha Mohamed. Tafadhali, udje uonese owandru kango tsahu warongozi kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mashababi wa leo na maudu, kwezi wadzadze watukufu maona haya, kwezi wababa wa mila no renda, salamu na utukufu ndo nimwambiaoni, nimwambieni uka assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kabla ya ridjoka handisa, ngamumhezizoni mna djimbo rangu. Amwambieni ukaya eka na Mwinyi, era mlatse, mwisa mweleo pvanu radzori wasu. Kwezi watukufu, mharuma yena na undraru, eka mndru kadjawiba. Bahi, eya mwando, apvakotsuka pvanu, apvanda pvanu. Ngamwandzo nesheleze kwezi, kabla redjandja harumwa siasa, haukaya wandru ngwandzo webe siasa leo. Sha ngamwandzo nesheleze owazee wahatru ikao wakantsi midjini kwezi, niwambiye ukaya wazalalia nizo ze. Namke radhi bo wazee mlo iho kwezi. Namtafadhali, mndele bala Mnyezi Mungu be mana Colonel Ousmane Azali, ikao harenge e grade yahatru, marahaba, marahaba, ngwendo niyo, ndapvo yakaya mkantsi yapvo ngamwandzo robo kume. Sho wakati yaheze Bisharafa, o wakati yaheze Saidi, o wakati yaheze Mwinyi-Abudu, hata zontsi pia zahe ntsi kazidjakena. Ridjo mtafadhalini kwezi nyi wazee mlo yapvo apvayinu mwabakisha sha tsi nda wala wadingo handza ze robo. Namtafadhali, mstehi ye mila na ntsi yahatru. Haukaya si mosamishana, si mosamishana ngasi mafiers no semishana. Haukaya rosomishana hata rundru ze grade zinu. Na apvo, he, yinu mndru kadjifanya rawe djatowa mdjombe ka mundru yapvo, yo nde mana ridjwao rifa. Nadjau. Opvo ngeridjo omba kwezi mtsiri safule iyada mtsongezo wana hatru wadjo hara wadje wake kwafanya kwezi. Ngarimwombeao ni bazo uhabiliwa makati mendji ni ma autorités politiques. Wo uzambo kaya, ena mdru nazingare mba pvanu pvadzima, ndravu ndzima. Leo tsirongole bundjilio lo mdra wa Mbwani la Habudu, uhaho mdra wa dju urongole la Saidi. Wo tsi ndo mwendo rutsaha we notabilité. Mwazinga manyiha, mtsona mba pvanu pvodjo katsi kwezi. Ridjo mtafadhalini, emila ya hatru, emila ya hatru kwezi, kwezi. Ntsina humvumbuwa ninyi wandru mwakofa ye djana. Sha kamna hundra réponse katsi ndasi. Hauka si nde rilio, si nde ratilwa ze hirizi djana, si nde ratilwa ze hirizi juzi. Na mtafadhali be ufukara kopa mila. Djungu la pisha fika litsovumba. Sisi risomwa ni mze watru Ibni Sharafa ikawe iyo elimu yerengo wakati wa udu. Emana bo notabilité, mdingo pva magauni, mwende fwahiye, yo tsi notabilité, wo shafu. Na mkeradhi baba la rikanda sina nyi hunu. Ngarimdjuwao ni ze twabiya za hanyu nyontsi piya ha mdzima mdzima. Wale ikanga mrongowao, na mdje namna inu, eni mdru yeleze. Baada zila zambwa ni Said Mohamed Cheikh, eni mdru yadja amezo yafanye za mdjomba hahe, ba hula ko masikini, hule ni mdru hana mba shiunga, na mba abda hontuntu, be kwao siku wa lelo, le baya lidja hakuu, mzinga manyiha kamtsushilwe leo. Opvenge kapvatsi mdru djo shindwa rishangaza hula, na mkeradhi, mtulileze roho za hanyu, bapvo ramba mbaba Lukumani ngwendo, ngwendo. Ngamina hadisi nandzo nimwambiyeni nyi wandru mtsodjuwa mbaba Lukumani. Mimi, mengoni mwa wanazidjana, eka ngamwandzo nike mnedjana. Eka ngamwandzo nike footballeur, mi uka footballeur. Bwana Colonel Ousmane Azali ola mdru ikao ngamumdjuwa randzi pvanu hata pvanu. Na ikati zamba yo tsi kinyume. Ola mpatswa ndjema mlipva mbi. Ngamdjo mnikani alama ndzima yahe mnedjana wo Colonel Ousmane Azali. Wo nde mwanadamu, mimi raha mwana haya kantsudje kahesa towe mbuza shiyo, aye mbuzi ya kunuwo, ekahese mwana ibi. Ngamdjo mwambiyani hadisi ndzima myelewe. Ukaya ye mnedjana mpatswa ndjema mlipva mbi. Sha narifanyo uyi watru ndasi naye bado ridjo hundra heri ha kando yadjo butsa. Azali Ousmane mbaba Lukumani. Mbaba Lukumani no mdji. Wo nde mwanadamu pvokoyo. Mi ngamina muhimu olo mdziro pvanu hanu wandru piya. Omlimo olo nendwe zamba mdzolila. Sha ntswandza nilila rutsawo watsidjo djiriwa dawala. Mbaba Lukumani wo nde mdru ikao ngamina dzadzangu waili wanyawe lahe Mndzuwani. Wadzadzangu waili wende kiyama ha kiswa ya mbaba Lukumani. Nena mwanadamu tsudjuwa ndjema yarendwa yeka djimbi. Harifumu omdji wa Mwadja ya Hamahame. Omdji Mwadja wa Hamahame harifumu. Bahi wadzadze waili wahatru wende kaburini ha sababu mbaba Lukumani. Ngamdjo wesheleza ndo weshele mdru atsidjoka harumwa ze nyido hamba mdjomba langu wambo. Ngapvo mdzadze hatru wambo, wo mdzadze wangu wambo Sakina Hamada. Nguna mrehemu insha Allahu Taala. Ngamina mdzadze hangu wambwa mdzadze wa Maulida, wambo Zala Mlimi, wa wadzadze waili wao, wahondrana na ajali, wakati aho mwenje wahe mapesa hatru si, nosamishana, kazi nkazidjadja lelo. Apvo nge apvo mwanadamu amani woni mwambiyo kaya hwandza mapesa ha nvuu, hwandza mapesa ha nvuu zo patsa mdru aibu. Hauka leo ramba si hapvontsi ba Mngu ngusi so pvontsi. Sha mi ndjadja harumwa ze nukta za husu ye falsafa yahe siasa no si hidjuwa male namna nazalo. Sha ze ndrongoo shilo shihaya pvanu, Lele beya la mze Mwinyi ho subuti yambo ka pvanyi mwadja pvanu, pvanyi mwadja pvanu mkaudja mlipve deni. Bo mze Mwinyi, zinya zo ziraru. Pvanu wandru wahaho walo pvanu, notabilité ngiyo pvanu ya Mbadjini. Riwafikiana ndasi nao. Ngapvo shenya tswa perusa. Bo mze Mwinyi, enamna engalawa yendao, nyi nde mlo, nyi ndo ramtsoshine shelo mbapvanu Azali yandzo ya mwanyiseni. Hauka ngwandzo ya ridari redjezo harumwa oshondje. Bo mze Mwinyi, aini ila nantsi, yatsongeze nyafa mbaya, hwile nyafa mbaya tsi Ntsudjini. Ngari uhambiyao randzi lelo kaya bo mze Mwinyi. Redjezo wa mesi. Wenda wanikwe mapesa ni mbaba Lukumani. Warudi wadje walipve wambe walipvi. Be Tsandraya, riwapvoshela marahaba be Tsandraya. E Tsandraya kwadja kosa. Yadjo ambo ke Tsandraya. Ari wala wani wandru. Wenda warenga mauwa wapvanyu djwa mauwa. Mauwa yo pvalwa ni mama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, kwezi ngarishukuriao, marahaba mendji. Ngarishelezao, ngarishelezao kaya. Ngasina tricot, ngarihuzao pvanu, kwezi, ili risaidie ze ndrongoo zinu. Ngasina madji, wana madji wa titi, wa minérale, ili risaidie ze ndrongoo zinu. Ngarendao ze tabu zilo baada pvanu haina wakati, ngaridjo ndo mtsahani wana mafuvu hama nda wao kwezi. Diaspora ngasi pvanu! Azali! Kiki! Mbaba Lukumani! Ya Muvasi! Qu'on est prêt à se faire prendre, jusqu'à devenir cendre, jusqu'à descendre, nous descendre. Nous, jusqu'au bout, c'est mafia qui nous déboule, nous comprend pas, nous sommes dans notre pays. Ils nous connaissent pas du procès qu'ils nous ont dit, puisqu'ils ont chassé les meilleurs, c'est une équipe des bouffeteurs qui s'occupent. Dis-lui qu'on sait qu'il est bien de Babylone, il a mis le trône. Il nous donne qui détruit téléphone, mais qui nous détruire à l'école de la guerre, mate un peu ce qu'on est aujourd'hui, ce qu'on était la guerre, mais que veux-tu qu'on dise quand on nous divise sans cesse, serait le vide, on plonge dans le vide, c'est abusé. Que veux-tu qu'on dise que la démocratie n'est qu'un son, la constitution un livre, le reste une chanson. Et dans mon billet, si vous tout mauvais, au Syrie, Antonio, je suis que tu as mon billet. Mwambiye uka ule na sisi nti uyo, magamba una mwana yo, hawezi mbali za mtambi ho. Mwambiye uka ngasina chuki na huzuni, nzazi, tisa, kuni, bage, sisi ni mani. Mwambiye amba wandzuwani wa mlala, wandzuwani wa mbali ngo, wangazidja wa mlaba. Dis-lui que sa justice est corrompue, son magistrature pure, mais un jour c'est la nuit qu'on se corrompue. Combien d'innocents sont en prison sans être jugés ? Combien d'autorités sont enfermées à base de préjugés ? Dis-lui que le peuple est à cause de la rue, une personne dans le jour, on ne sera plus hors la lune. Dis-lui que la révolution n'est pas loin, qu'il se prépare à recevoir les vrais des patriotes des vrais. Et dans ma vie, si vous dites, moi, j'ai utilisé, soignons ce que Dieu nous m'a dit. Wambie wasaya ukatoma yangi onde mbevu. Sike wa kusilile wevu. Wambie ukaba nusilile mtia nzevu. Shakara obanyali liambua de maingu. Dis-lui qu'on continue à fêter sa victoire. Mais là, là, je commence à perdre espoir. Dis-lui qu'il est en train de nous enfoncer dans le noir, nous fermer les yeux avec son bras bleu, nous sommes noirs et la rose. Kwezi, ngarishelezao ukaya ye tarehi ya leo, ye midji ya Lyon, Marseille, Nice, Strasbourg, La Réunion, Nantes, ngwa manifesté opvao. Na ngarimweshelezao ni ukaya namtuliliye, hauka insha Allahu tsi ya leo apvo, haina pvahanu pvwaliyo Mkomori, ngaridjo manifesté pvamwedja ndasi naye. Kwezi, ngarendelea ne barnamaji. Harimwa ze bwana riziwonao, ngapvo wandru waduhazi, ngapvo watoto, ngapvo wandru washe, ngapvo wandru waume. Kwezi, ngamdjo karibisa ye mwanamshe wahatru Nabila, yadje yatowe zahahe fikira. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wababa hangu, kwezi wadzadze hangu, kwezi wahuu wangu, kwezi wandru wahatru. Ridja pvanu ngamzidjuwao eza rihundra le 24 mars, yaheze voti zahibwa ni Azali. Mbaba Lukumani, udjuna le dzina la Mbaba Lukumani. Idja le 28, wanaume wahatru wa Ulaya. Leo le 28 avril, ngarifanyo mwezi, rangu wanaume wahatru walawa roho. Ne wauwa Mbaba Lukumani. Bahi Mbaba Lukumani, juzi le 24, unda le 25, esiku le nyapvo ya ira, bahi apvo we mala nlale. Engamdjo we mala nlale, e mala bure. Wala uhatru swamba magudugudu, masabanjile, mala bure. Wala de kozefu, ne gendarmerie wapvewa iwo, ari wende wasaidie omdji wa Mitsamihuli. Bahi wapvewa, wabale mikatadife na sardini, wende wandjie o foyer ya DCS, olioka wandjie, omalahoni watowe, owandru wandzo wangamiye. Bahi wende wandjie ya DCS watsatsaye. Bahi pvaka mnedjana, wanazidjana. Pvaka mwana mangu kopara Ahmed Kiko, pvaka mwana mangu kopara Ali Jaki, pvaka mwanashe wangu kopara Husamu Hasani. Wao ndo wadjitowa fidia, omdji wa Mitsamihuli, wakaundjie emiraya yontsi pia, watowe ze famiyi zahao, wapve ya DCS. Ngapvo moto ya roha ende yawauzisa emala nlale, mala sardini, wawauzisa ukaya, ye pvanu, emana mtsoroha, mwadja mwarida findi. Baye mala nlale, wahundru waka ngwalao mikate na sardini. Aibu, aibu, na tsena aibu. Bahi warongoa mbwe ka sisi, bahi waroha yapvo, wambwe ka asisi, kana utsoroha pvanu, waka Mbaba Lukumani, haripara hamba ritsirohe. Apvo nyi, iyo aibu, haka, leo Azali mana kofanya zila, bo Mbaba Lukumani, ukwandza ufanye semblant, eshelee, walo siri lo Farantsa, uramba ka sha pvala, Mbaba Lukumani, hatowa wandru wende wasaidie omdji wa Mitsamihuli, ili ridjo elewa. Na zila ndrabo, après hawapveya, après 5 minutes, après hawapara mbwe kaya, na mtsobaka DCS mlo mtimizwa na mikate hanyu, no wana sardini. Bahi wabaki pvala hata watoto wala ze banaki ikono wasaya, ndo wakamdjia wakotowa wananyasi. Halafu niwone mwana matsuwa yakaurongowa, ntsumvumbua, hauka mi, déjà mimi, hodjuwa hangu mtsoshanya fulani, yetsovumbula na mdjomba wahe. Yo aibu, hauka emana paro na mdjomba wahe, ndapvo kaya. Emana paro na. Bahi mdru djuwa, ngamdjibu nwambie kaya, tsi ndo rongowa ndjiambwe kaya, pvanu, amrongozo, emhuu wangu, Kiko Mozambiki, yasaidie. Ama ndizo ngapvo mdru yarongowa pvanu yakarongowa yakambwe kaya, eze nyumba zahatru, ola tsi Azali, Mbaba Lukumani, tsi ndari washiya. Sha zila ndize ntsapvwa bwili zahatru, ngasi hunu ngariwosomeshana, ngariwosozanu. Wonelewa, owadjomba hatru, owadzadze hatru, waripveha hunu, ili ridje ritsahe maesha. Baada ratsahe maesha hatru, ruwahe ze nyumba zahatru. Bahi Mnyezi Mungu hakwandza ronese, hawa kwandza onese Mbaba Lukumani, ukaya harerede mazefu, harambiya sisi rilo Farantsa, uka ngasi 300 000 personnes, ngudjo ribadili na Macron. Harerede ukaya si mikate dipe, harerede uka si ri sardini, mwandza djari nike na Macron, engo bo Azali, utsoshinda warume ntsi ya Ngazidja, ne Ndzuwani ne Mwali, ango ndo warenge she isiwa sha Maore, ushifanya dje tsena? Ha? Etso roka yo aibu kuu. Ha? Aibu. Ha? Leo, amwazo nuhambiye bo Mbaba Lukumani ukaya, hudje, urenge micro, hudjiheza hwambo kaya, ngwandzo sisi rilo hunu uka ngasi 300 000. Apvo sisi ngasi wendji, raha no walo Maore. Hauka Maore hwambo kaya ngo 200 000. Sisi rilo Farantsa ngasi 300 000. Rikubali djeni, ngasi wendji. Eyo bo Azali, esa wadjo hudja, wamba ngondo présidence ya hunu, ndo one Macron, wambe kama djo one diaspora ilo hunu, uwarenge, uwagarde, mimi narenge Mayotte, ngamdjo gérer. Engo bo Macron djo amba ndrongo, déjà Mayotte, ila ketsi ya hatru. Ila ngiyo ya Macron. Ha, apvo ndo, apvo, iyo ngiyo ya Macron, sha sisi za mbio za hatru, ngarendo mbio, rirenge she isiwa sha hatru. Ngoshiyo, de mana rendo mbio. Na sisi karino paro lemewa. Ngamuhambio bo mbaba Lukumanu ukaya Mnyezi Mngu ngulipvo. Ha? Na Mnyezi, ona, ula hatru hula mitsamiro baka Mnyezi, ana, tsulo habuzi mngu hauono. Ba ilo o bo Azali, mtsulo habuzi mngu hauono. Ha? Ama tsono hambio kaya, bo mtsulo habudu. Ha? Mnyezi Mngu ngulipvo, haukaya, zishahadisi ukaya, ukana mda mwana mwa mdjini hanyu mtsudje, mumtowa uko msomesa, ili yadjalole mwana aho. Ngoshiyo, bahe motro hasomo, bahe apvo yasoma haredjei Komori. Hedo la Azali heda ule motro, yadjalole mwanamshe wa Lukumani. Ola motro ambo ka, kahaiwo, eba lukuta djokaya pvanu mtsulo habudu, ngo hauono, ha? Bahi, wala motro ambo ka, karadhi mda ukana baraka, baba leze, e mapesa la wakonsomesa, yala tsi ya aho. Yala ya ho wanantsi. Bahi aibu, bo mbaba Lukumani. Basi, wasalim. Azali! Azali! Marahaba, mwanamshe wahatru Nabila. Mtsulo habudu mngu hauono. Kwezi samahani. Ngarendelea ule barnamaji kwezi. Nukaya leo ngarinikwa wakati mwindji, rahana wakati riko unikiwa pvanu. Apvo ngwe ngaridjo roha pvanu 19 heures, insha Allah. En tout cas, ngaridjo uziya 19 heures, ili wandru watsidjo shangaya ukaya ngaridjo hendza pvitsi hali yapvo. Kwezi, ngarendelea ule barnamaji. Ngaridjo para mze wahatru, Maître Mze Mshinda, mdjulwa haya surnom Bébé, yadje yarenge omrongoo pvanu kwezi. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anganyi apvo nyima pva ndzia. Anyima usamishana. Enyi maremwe ni neji. Enyi masamvua. Enyi mabista mama. Ewa, marahaba mendji. Pvanu, ze mimbari zinu. Ewa, nyi wa mishanga nyi apvo. D'accord. Ze mimbari zinu riziheya maha mindji, oharumwa entsi inu, hasibabu nde Komori. Ika ulazimu, ike apvaha, amisinga rendo relemewa, shaya arendo kalemewa, namdzo itswa. Hauka hindri, juzi tsiono harumwa ze réseaux, basi, baadhwi ya hatru wende hata waisheleya ukaya 1950, Mitterrand hende Komori hasibabu cyclone. Haya, wendza hifadhwi ya tarehi wadjau. Waresheleza ukaya 1959 irudira. Donc, apvo mzungu nde yakaya, apvo eni mbapvi ya Paris yaniha yafanyiha, yapvo ende yafanya. Haya, juzi ira basi tsiono wananyasi wambao ukaya ngwarumao ntsi, warenge ani soha, na lawa bayatu wadosha gaze nkuni zahe makoko hatru, warenge nyendo, izo ndo warumiao harumwa e karne ya 21. Yapvo ngamwambiani ukaya mdru hama nda mi pvo kao ntsudjihithi mengoni mwa maulama wa Komori. Lakini embapvi ndo niyo intosha, intosha inidjoshia. Shaya oharumwa e karne ya 21. Ani si wasaya, rilo hunu, nano wana hatru no wadjuhu wahatru walo hunu. Waona zila oharumwa ze réseaux ne ze télé, yapvo quand même wananyasi wambao uka ngwaona hentsi, warumao e Komori, watrendelwa ni Colonel Azali, au mbaba Lukumani, jusqu'à l'ADN. Au mbaba Mmenya Masiwa. Wandru wao, ngwaroneso haya, hauka ngasi harumwa karne, pvanu si wasaya kartsustaanjabiya. Ekaya, pvala juzi zitrendwa zila zionesa ukaya wo ngwao en dehors ya contexte, oui. Kwatsi harumwa karne riliyo. Hauka ntsuona ukaya karne ya 21 inu ya leo, wana ntsi ndjulwa ni kafa, wandru wambao ngwairumao, wabale nyendo na masoha, wende warumie izo ndo zombo za uyi wanadamu. Apvo ile, ngamwandzo niwaambiye ukaya, na wa, kapvana kali kalili tsohutso. Kapvana kali kalili tsohutso. Koko litso ubowa. Koko litso ubowa. Apvo nge ngaridjo henda, hauka ntsi ila yahatru sontsi piya kwezi. Sontsi piya ngaridjo henda. Rasi mapva ndziya. Rasi nosa nyuma. Manga. Sha, amesika uladhimu wado shukuriya. Wado shukuriya sibabu ndrongo hindri. Pvanu juzi ngariwazao, wandru wararu, wane, watsanu, idjo kale wafu. Ngariwazao nyumba zidjo kazika nyangu ziwu. Eizo, emaana pvatsufa wandru wendji, emaana pva ze nyumba zatsu wazi zindji hindri. Badi nda wala mapva nyuma, badi nda wala mapva nyuma, apvo nge iladhimu enge, pvala kweli ila sirikali ya kweli. Enge ngiyo na wanadamu madhwamana. Enge ngiyo na wanadamu wandza akili. Ika uladhimu, awali ya handani ndo uka washukuriye, wandru walo pvondze, watsu wasababisha, pvaka pvahanu pvotaliya, pvaka pvahanu pvourama, wandru watsufa wendji, ze nyumba zatsu danganya zindji, yangwa ze mauti, zika zindji sha, rawaswili daraja ya baadhwi ya mauti, pvokao leo, Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu. Apvo nge, nari hodari, ba enkodo inu, inu kaitsi ya mdzima. Na ngaridjo henda hata na ngwadjo ulawa, Azali ngudjo ulawa, rahandza rakadjandza. Wandru wahahe ngwadjo ulawa wona. Ngamumnikoni tamaa iyo, insha Allah, ngaridjo onana tsena kamwe. Marahaba kwezi. Kabla ya hwendelea ne barnamaji, ngasina message muhimu ritsahao. Ngaritsahao, mkubali ukaya ye Facebook au ze réseaux sociaux, inu arme kuu ya uwana neze dictature. Haizo, ngamdjuwao uka harimwasi, harimwanyu, ngapvo wandru wendji ngwafanyao video, ngapvo wandru wendji ngwandzihao, ngwasisao mafoto, haina mndru kwezi, ikao ngu amini ye bwana inu, ulo na compte ya Facebook, yeona ze ndrongo zahe maandamano, na partage, na partage, ili sontsi piya riparise e message inu, ili ye sirikali wadjuwe ukaya pvahanu rawazingara, karina wapvuliliya mpaka mpakani. Azali! Kiki! Msaidie! Ye mouvance! Owendji! Ye makriminali! Wontsi piya na walawe! Kwezi Djaza! Hadjaziwa! Ngarikaribisao mwananyasi Musa Mhoma, yadje yarenge mrongoo pvanu kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. E diaspora mawatwaniya nganyi pvanu. Marahaba. Nukubaliana ya ukaya pvanu ridja pvanu rambe tsi djau oharumwa ze ndrongoo mbi zipvirao harumwa entsi yahatru ya Komori. Rikubaliana uka pvanu ho mndru ka watwaniya, tsi nde ka mndru ngulaliyo yentsi. Sha nde ka mndru nguyoneleo ndrongoo zirisao na uyonela haya. Inga ridjuwa esha ritsanganya pvanu. Marahaba. Esha ritsanganya pvanu ndele kumbi ladjiri ye mwezi 24 yaho mwezi wa mars. Ipvenge narikubaliane kwezi wananyasi mawatwaniya wahe diaspora ya kikomori. Ya ukaya rihundrana na makafa mayili harumwa entsi yahatru. Le kafa la mwando ndele kafa lahe cyclone yahe wanu rambao ndele djamvi la Papa Lukman, ladjirisiwa ye mwezi 24 ya mars 2019, wakati kauri kaulinda ya ukaya ngarendo ratsunguwe wandru waribeliye yentsi yahatru ha unafasiya, rihundru ka pvala ze voti zila zika zandzihwa, sha pvala ula mfano, zila ndizo riko hamba pvaza suyo nde lakandza lifanye. Yapvo ridja pvanu rambe ngasi no utukivu waheze ndrongoo zadjiri harumwa entsi ya Komori. Karidja kubali owandru ikao ngwandzo warenge ntsi yahatru ha djila ezi, ha kumbi, ha mvuyo. Ngasina fursa, esa si wa Komori hama ndawo, be isho karitsu yensho harumwa entsi ya Komori, rambe tsi djau, riheze ledji, rambe hadjiku ukaya karitsu wafiki omwendo ikao ngwendesiwao nele djamvi la Papa Lukman no wandru wahahe. Nge bidi relewe ya ukaya owandru warerendo zena yi wanu wandru wananyasi. Sha karina udjua rike na sentiment ya udo amba wende mwananyasi ritsambe ze mbi zahahe, sabu kazina ubadiliha. Nge bidi rihime hadjikuyu, wandru wanu eka ngiyo wahudjuru, riwahudjuru. Sha ritsi do amba wende mwanama, sha wende mwananyasi sha ngurendo nayi, yapvo ritsodaza, na rizambe. Ridjuwe wadjau ukaya, ba ngasi sina wananyasi, ikao ngarambo wanu wanadamu, ngarambo wanu mawatwaniya, sha ika mndru hendo wangaliya, mndru ngutsohundro ukaya, wanu nda wala rambao nde madjihupviyo, waritsohandza rambe nde masunu ya kisiasa. Yenyi udjua sunu la kisiasa? Sunu la kisiasa, wo ndo lotsu amini zo andzao, sha eni yahe yayitswenda imiliya. Na wao, ndawo rilo sina oleo ha usikitifu. Na pvanu ufanya siasa, nge bidi mndru ya amini zo mndru andzao, nge bidi mndru atrendeze ze faida zaho wanantsi, zaho wendji. Mndru yareze faida zahahe za kibinafsi yaho dingoni. Sha leo ngasi sina wandru tsawala rambao nde masunu ya kisiasa. Na wandru wao ngasi sina wo marengo yenu malahoni. Ritsi do wapvamba na rido wavumbua. Ba kaina ukiri rike harumwa pambo pvanu rawaswili pvanu. Wandru wanu nge bidi wadjulwa. Rikubaliana ukaya kapvana zibadilihao pvatsina uka zambwa. Rikubali ukaya pvanu ize manifestation zinu, ngaridjo udja wakati wandru ngwadjo ulemewa, yapvo eza ladhimu hindri. Wandru wariswarifiyao, warifikiriyao, na waronese izo wafikiriyao baada ze manifestation zinu, ipvarengwa mesure hindri. Emana udjumwa ze manifestation zinu, nge bidi action zidjo udunga udjumwa pvanu. Na ngarikubaliyo ka sontsi piya karina tsudjo ufikiriyo mwendo unu. Sha warifikiriyao na ndo rifanya compte rendu ya hizo wafikiriyo. Wado rambiye zo warifikiriyao emaudu ritre ndziyani. Epvengeze mbwana zinu. Ritsilemewe, ba ila nde ntsi yahatru. Na ngarikubaliyo kaya pvanu esha ritowa Komori, karidjadja Farantsa, hauka pvanu e Farantsa yo udjisa, sha zinu taabu nde zaritowa. Na pvo rahadja ngarifikiriyao, karidjadja hunu, ralewa, hera hari yenshiyo haina mdzima ndasi, sha ngarifikiriyao esa haina mdzima ndasi enda waha djumba, na pvo ridjo udja ukina ukao, wo ha mndru ni hweza mndru zikiriyo. Sha ramba ukaya wahatru ndahula, ngarendo na uhufikiriya. Epvenge ritsilemewe, ritsishangaziwa. Na ridjuwe izo randzao, rihime ha mbondzi mbili, rionese uwatwaniya, na pvanu djana, wamba ukaya si mahosamishana wafikiri ngazidjo urinyesa. Wahundru ukaya ngasi ma fiers ya hosemishana iyo. Yapvaha ye tartibu waitwaliya hindri. Ngwamba ukaya haisha pvanu ketsi haki. Ze cerveau zinu wotsodjuwa zontsi piya zende zaye shulaya. Ye ngarendo raba kindahu. Ye si ndo pve wandzo yapashe umoto. Ye walo ihungwa afanyiwao. Ye waredjei ngwarendao. Ingwafikiriyao hindrini, ze cerveau zinu ziredjei maudu, zende zarumishe ntsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Azali, Mbaba Lukmani, Kiki, kwezi ngarendeleyao. Haizo, ngarashelezao ukaya, ngapvo msafara wa Genève upangishihao, ngaridjo parisa e réponse définitive pvwa masihu, hena mndru djo kandza djandzihe, ngaridjo buwa page, ili ridjashinde rikaye wendji, insha Allah. Haizo, ngamdjo karibisa ye mwanama Fahardine Said Abdou, yadje yarongoze ye mafundi, walio Komori, yawambie ukaya kwatsurenga ze dhwamana zahao, hauka kwatsuharaza zembi, we amrisa ze ndjema. Karibu mwanama Fahardine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ndo mshukuriyani nyontsi pia, izo mkode mfanyao. Hauka pvanu ngamwandzo mredjeze estehi yahanyu ne sheo shahanyu. Eka mwanadamu ulo na akili ya isa ibadiya, udharaulwa na upvuliyanya sheo katsuha utungu, yamba tsi djau, apvo ola umdharau yo uona uka zinu mfunu. Apvo nge ngamrongoo ha dzina langu ne wanama mafundi khaswatan, nandzo niwarongoze pvanu niwambiye ukana ezadjiri zila, ba ngapvo wanama wastaarabu walo hunu Farantsa wambao uka ngelazimu iyo ripvehe consigne Komori, uka ezadjiri ngelazimu iyo wandru wapvamo ulanga wahifadhwi, wanantsi udorongo mtsanga ne maswayi na izo zontsi pia. Iyo nde maarifa ya kidunia e mahala rawaswili. She maarifa ya dini, nyi mafundi mwenda mwakantsi nda nyi Azali, mtsohambe za koli. Tsi ndo hahe, tsi ndo misirini ya hatru ya wahashiha hasibabu ni ada na mila. Basi ngamweshelezeni ya uka namdjipange ndro, be ika kamdjaredjeza Azali, ndaye yeno wandru yalo ndaye nao, ye adhabu idjo hudja ngedjo uka ndziro rahana ya juzi. Hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya ukana, harumwa surati Al-Ankabut, shizungu hambwa chapitre l'araignée. Mnyezi Mungu harambiya ukana, فكلا أخذنا بذنبه. Haina peuple rikao itubisa selon ye madhambi yahao. فمنهم, harumwao, من أرسلنا عليهم حاصبا, ngapvo wandru wekao riwasekuliya upepvo hama ouragan. Izo ritsidjihada ya ukana ngamdjoka upveha edi, au mfanye itsoka yontsi ya ukana ngamdjo uziya e adhabu iyo keidja. Wao kwadjahiba mbe, sha wakana twabiya mbi, Mnyezi Mungu hawaheleya utungu hawapveshe upepvo uwo uwayeusa wontsi pia. Juzi, ola mnasi nyingi. Wa pvili wamba ukana, ومنهم من أخذته الصيحة, wapvo pvoko, wasorendo ama pvaka wakibu, masharinga. ومنهم من خسفنا به الأرض, ngapvo wandru wekayao, ardhwi ibuha, wazama, ze tremblement de terre, waziona zontsi pia harumwa zentsi. ومنهم من أغرقنا, nono baadhwi ya ntsi zindji pvoko zirengwa ni inondation. Hayizo, kwezi. Bala owangu walinikaye mfano wangu. En fait, ce qui s'est passé ce matin, ils nous ont demandé de prendre une minute de silence, s'il vous plaît, ensemble. Et on s'associe avec nos victimes. Merci. Ouais, c'est coupé, le micro. අපිට අපේ සහෝදරවරු මයික්‍රොෆෝනය ලබා දුන්නා. අපි ආපහු පාරක්. C'est la solidarité internationale. අපි ආපහු වතාවක්. Les Comoriens, c'est des gens bien, avec respect. La solidarité avec les Sri Lankais, c'est normal. Ah, kama sitaku, si wangu wanaka sitamiza. Emi djo kazende Genève. Udjo unipara harumwa numéro 06 අනේ කරුණාකරලා අපි මේ 27 ත්‍රස්තවාදය හෙලා දැකලා 87 නැවත වතාවක් කරුණාකරලා 58 75. Ali Abdallah ambassadeur, ngamdjo umpara, udjo andzia liste iyo, udjo hundra magari, wenda Genève. Merci beaucoup. தயவு செய்து நாங்கள் செய்யும் இந்த நிகழ்ச்சியில் கலந்து கொண்டவர்களுக்கு எல்லோருக்கும் நன்றி. 2 நிமிடங்கள் மௌனம் சாதிக்குமாறு தயவாய் வேண்டுகிறோம். හොඳයි, හොඳයි, බොහොම ස්තුතියි. දැන් ඔබලා අපේ ඉටිපන්දම් තියෙනවා නම් කරුණාකරලා ගෙනලා පත්තු කරන්න. නැත්නම් ඉටිපන්දම් මෙතන තියෙනවා. ඇවිල්ලා අපි පත්තු කරලා නැවතත් අපි අපේ කූඩාරම අට්ටාලය වෙතට යන්න. බොහොම ස්තුතියි. மின்வெட்டுத்துறை பற்ற வைக்கவர்கள் வந்து பற்ற வைக்கவும், அடுத்தபடியாக இந்த இடத்துல ஜெனரேட்டர் இருக்கா, அதையும் கொஞ்சம் கவனித்துக் கொள்ளவும். Elle arrive. Elle arrive. Désolé. En fait, c'était juste une solidarité avec les Sri Lankais parce qu'ils ont perdu 350 à l'issue des attentats qui se déroulaient dans la semaine dernière. Merci. Hayizo kwezi watukufu, hayina mndru nashelezeze ya uka nyi mafundi msomo, mwende mlatsa plus ya 10 ans ha usoma, mredjeyi Komori, e bwana woyi, hamrengeni hende hama mndru sovoti, kadjatsoziwaza mdaza. Mwono uka e makati yapvira, nyi mafundi, mwono uka pvwadjiri ruhusa ya ukana oho mnwe mvinyo, ngiyo halali Komori na iyo mba ino ko Mnyezi Mungu ayiharamisha mdaza. Nyontsi piya mdjuwa uka baadhwi hau ndo wendji, walo ne ntsi, waona dhambi pvwekayao, kaumu Lutu wakanilo basi, ndeli watwi basi, mwono e adhabu wako Mnyezi Mungu awapvesheya nyi mafundi mdaza. Ngariswaliyo ze djumwa, ngaridungao ze shuhuli zontsi piya, kapvatsi zambwao. O wana ngwandro wasomo wadja, ngwatsaho ze hazi, wadumiziwao, watriya wandru wadji, madjindru yatsoharibulwa, nyi mafundi mdaza. E mahakama, wandru wa madwana nyanyi, waulwa wafu, mdaza, na apvo ngapvo aya zatimizi 10 zihara zao omndro hitswa. O wananyanyi, watwa prison, risanga rendeleyao harumwa shahru Ramadhani, uwo mwezi wa rahma, ngamdjoka ubaki, nda nyinyi wandru washe hanyu, o wananyanyi, wa prison, mdaza. Ezo ndrongoo izo zontsi piya, e Mnyezi Mungu ngudjoka urirehemu. Halafu juzi, baadhwi ya mafundi, rasoma pvwadzima, re Qur'ani, re zi hadith, zaharamisha dhulma, zaharamisha liwati, zaharamisha shurbul khamr, hunwa mvinyo, zaharamisha wizi, zaharamisha hayina ndrongoo tsoka zontsi nyi mafundi, mdaza, rarumwa ze hutuba zahanyu kamtsina ndrongoo zambao, hata ngamwalalikao o wandru wadje waswali, yapvo ngammenye yaya wandru ze swala zahao, hauka mndru yadjo swali djumwa, yaundre fadhila, ikawidi wambe kane mndru yatsidje, sha mtsongeza o wandru wa roho misirini watrawa, hasibabu ndo mwenda mwamrenge yadje yaswalize. Namnadje, mndru yadjoka uhima yaswali ndaye na mndru wekayao, hadjuwa ukana ezi yahe yontsi piya, o wendji wa wandru wekayao, warengo o wanaume hama ndao, watsumo wafanya twabiya mbi. Warengo o wana watiti watromo hazini, wawafanyiyo twabiya mbi. Warenge zi passeport, wandru walo wawade, kapvatsi udemande visa, sha ngwarengao o wanaume wekao ndo wafanya zi twabiya mbi, wawanika ze visa wenda Dubai, wenda upashiya wafanya za commerce na wahuliya magari, halafu ngamwandzao ike sisi nde tuko mwangalia. Karina ushindo handza mndru, au kama mbeke mndru katsu andziwa bahi mndru djandza. Karina udjo uka mavoka nyi wa Komori, hauka kamdjambwa mse Moroni. Sha eka nyi mafundi, ikayao misirini yatunda sinani. Eke kamtsuambe za kweli, ngapvo wakati woko, bainge nami, ndo bwao pvanu. Hayina mndru kusa habari wa harumwa liste. Eka nda mi tsi Ikoni, hau tsende Mitsamihuli, basi ngamdjo ufa, nge pvandjiye mndru djazalu msirini. Sha kana undjiya swali na mi yapvo uka ntsina mndru wa uswali, na mi na mndru woko, nge nadjisi ho mhono wahe pvo yasinyoyo uwo wanama uhifa, kana urara iho iyo miadi na irongoso mwa Mnyezi Mungu. Apvo nge, narike radhi kwezi, si mafundi, riredjeyi raredja fa be zari ura pvala juzi, walanda nyi nde sababu. Sha eke nyontsi piya mtahadharisha Azali. No wababa wamdungao ni wo swali. Mwambiye ukana, tsi djau, izo ufanyao zo tsi ndjema, amumlapviyoni eka Mnyezi Mungu yadjorere adhabu ila. Na ila akaurinika sinyi. Kalima la mwiso ngapvo docteur uparwa docteur Mahmoud Shaban, wo fundi woko ye handicap, halalikiwa harumwa émission Égypte. Habali ya mna mkoba, waka umwisa amba kane mna mkoba winge na hindri, hambe mna mkoba wo itsi baliya, eze nguo zahangu zo piri zo be za ndrongoo nakaudjani za be pvanu, eka tsitowo zilo ifubani, ngamdjoka fier, apvo nge tsika udjani mwambiye nyi ya ukana. إذا بلغت الظلم مداه. Eke e dhulma, no msadjadja ne madhambi ya isa, ya hala dara harumwa ntsi. وتنسى الظالم الإله, ne udhulumu, hadiwaza uka pvanu ngapvo Mnyezi Mungu uni contrôler. ولم يكن للمظلوم سوى الله, no wadhulumiwao kwatsina mndru eka tsi Mnyezi Mungu ya uka wadjafi. Basi, yo wenesa ukana, والحرب على دين الله, wanu wawanao nizo Mnyezi Mungu yadjanizo, ساعتها, wakati uwo, يتدخل الإله, wo ufanya intervention divine. Apvo wakati iyo, soit tremblement, soit ngapvadjiriyo inondation, Swa ngapvadjiriyo cyclone, ezo ndrongoo izo Mnyezi Mungu naripvonizo, sha kana uripvwanizo, eka karidjalamuha. Haizo nyi mafundi, namreme Mnyezi Mungu, mdjuwe ya ukana ngaridjo uzisiwa haina kalima dzima, ikayao rilisomwe eka ridja ritsatsaza, na hwenda mwende mwasaidiye mndru hama ndaye, basi karina umsamihini, hauka owalo yapvo kwatsudjuwa na mtrume, ele kalima la mwiso yakaulamba, pvo rilo watiti ramba ukana, hari mtrume yakahufa, hari hamba ha, hauziswa ukana nda halali au haramu, hamba ha. Emana rakauwamba izo, ndapvo mwatsurambiye za kweli. Mtrume pvo yakaufa hamba ukana, فليبلغ منكم الشاهد الغائب. Haina ulo présent na esheleze mwananya. Bainge mndru mbaba, bainge mndru mdjo, bainge mndru mdzadze, na esheleze mwananya ukana, من رأى منكم منكرا, odjo ona ndrongoo mbi, pveka nde zidjiriyo, فليغيره بيده, na ziziye eka ngudjo shinda. فإن لم يستطع, hama juzi, ndami ne mwana mawoyi, rika uhadisi bahi tsiramba ukana. Eka wandru wandzo wadje wartre fitna, wanikwa mna riali, wadja ngwandzo wartre fitna, basi ngaridjo rudjitowa fidiya sha kwana ufanya bundjiliyo ridjo uwaona, hauka isho ndeshe djia ntsa tsi upaka mndru aringe mviye disi. Eza pvili, eka kuna ushindo hamba, kutsina nvuu, ngelazimiyo wambe za kweli mahala udjo ukaya. Emafundi mtsatsaze za haki, kamtsuharaza, mrudi mdaza, sha ngamdjo mwende masujudi eza mwiso, eka kuna ushinda nge pviliyo mndru yatambihe. Eni udjibiwa, yapvo nadjoka nge ame kushtariki, haina mndru mdjini hwao ngwaona possibilité za udjuha ili yahisi ba haisa handji ya mbwade za roho, utsunamba ukana djibu wewe, ba mi na gozibi, we kuna gozibi. Eza mwiso, ngamwamba ukana, Warabu, eka mndru harafanywa dhara, mndru amba ukana, احترم نفسك. Amuhambiye bo Azali ukana, احترم نفسك, djirespecte ba, kudjatso shindo hula mwanadamu mdzima kodjo amba 300 000, kodjo amba ukana, renga wao, renga wao, ewe ndo ebi wamba ukana, renga wao, renge sisi. Ewe ngodjo mada wakaya, sha kudjadjo ihtarimu, ba mndru ihtarimu, eka nge ne sheo, isho ndisho mndru akonika mndru. Kudjadjo nika mndru sheo, utso udjidjuwa ye mana usubuti wambe ukana, diaspora 300 000 ngwambo renga wao, renge wanu. Weyi, tsi criminel hama nda weyi kana uhula wanadamu. Wewe ndo udjo ulawa, hauka ngamdjo kana Paul Kagame, mwana mwanashe wa hwamba ukana. S'il y a cinq personnes qui sont descendues dans la route pour manifester, je vais démissionner. Wandru wanu wontsi piya, apvo tsi nao basi, hata waulo ndaona kwatsuhandza, sha ngapvo walo wanafiki, ngapvo wadaza, bahi tuliya ba, reka hwandza, reka kudjandza ngodjo ulawa. Salam alaikum. Azali! Ya mouvance! Kwezi ngarashelezao kaya ze drapeau 5 euros ili risaidiye ze ndrongoo zinu. Marahaba. Wanyawe, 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 namuyime wanyawe, muridiriki wanyawe, nasi waya Komori wanyawe, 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 namuyime wanyawe, muridiriki wanyawe, nasi waya Komori wanyawe, namurive maimamu, emasha yaritiyamu, unurasende imamu, uwakili Komori, si mdjuwa zamani, wasi mulezi wa imani, fahamu tunu ya Wandzuwani, Komori tiliya na umani, urifundisa swala, karisijua ra nyama, karisijua ra nyumba. Ini la sweri, au ini ya muhuriri. Wakomori narime, uyo ipare mwana wa twani, uyo waule ya Ikomori, ile maziwa yatru yavuke, uyo Wakomori narime, uyo ipare mwana wa twani, uyo waule ya Ikomori, uyo, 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 uyo. Wakomori narime, uyo ipare mwana wa twani, uyo waule ya Ikomori, ile maziwa yatru yavuke. Maraya walemelea, tabu zienea, raima mujidai, isibubulwa na mubaliwa, Ndzuwani ilemelea, Ngazidja ilemelea, Mwali ilemelea, tabu zo zienea, ziyao wani ya yezi, kila mwezi wantru na waliwe, ezi nuka uzi wora nzozi, utojua wangeze wa yezi, wa FC yole ya sidi, na wawe ujana asizi, Wakomori wa muyelewa, lazima muwasikabili, urifundisa swala, karisijua ra nyama, karisijua ra nyama. Ini la sweri, au ini ya dhuhuri. kamvumbu handani na futi ya zitembani. Kwezi, kwezi wa Komori, kwezi diaspora. Ngareshelezana utsena ukaya. Rimwambia ukaya, djana, pvaka monano waka Marseille, ika undjiliya ze collectif za Farantsa pia au owindji wahazo. Pvatwalila ndrongoo zindji yapvo, mwengoni mwa izo ndo ukaya, ngaridjo hwenda jusqu'au bout. Sha mbaba. Mbaba. Kudjoroha. Kwezi. Ngareshelezao ukaya. Mbaba mmenya masi wangu djola. Ze ndrongoo ra Marseille, na midji pia, zirudi mwezinu. Wandru walo harumwa ezikao, ngwaro ni hono. Ewe kudjoroha. Iyo nde mana pvoko, karina mlawa humsoliciteni. Ze baraka zahe Sharifu woyi. Ze baraka zahe Sharifu woyi. Neze, insha Allah. Wono, Sharifu mwendza karama. Sharifu mwendza karama. Ya surnom ya Azali Ajali. Ndjolawa. Samahani, samahani, samahani. Ntsu voti Ajali ya Komori. Ajali ya hahe. Ajali ya hahe, mbaba Lukman. Kwezi, ngamila ne barnamaji. Ngamparo, e mwanama. Amdjoka mimi ngamila na 14 heures. Le djili le miwa mbadesha tukaona bombo le mwana mshangu le djila. Amparo e mwanama Mohamed Barwa. Yadje adjimlise. Omulalo, yadje adjimlise makalima ikao owindji yasa tekeleya pvanu. Baada yapvo, baada yapvo, ngasina wananyasi ikao washindi, wandziha, ukaya ngwaona fikra, wandzo wadje wazitekeleze pvanu, ngamkabisho mwana Mohamed, mimi, ngami pvanu ndami nanyi, mpaka Azali! Mpaka Kiki! Mwana Mohamed. Mashujaa wahe diaspora, assalamu alaikum. Leo, hama djana na juzi, nganyi wendji harumwa emidji yahe Farantsa haonesa ukaya ye système ihisa ihisa ndrabo, kedjakana kweli, nge lazimu yende sawa. Ye système na ilawe. Nano wandru ikao harumwa système na walawe. Haizo le tengwe lidja na fikira zindji, fikira ndume halisi. Ndrongoo ya handani waonesa ukaya ma prisonniers, wadhulumiwao, haka utsi ma prisonniers, wa mawatwani, karitsina prisonniers, sha ngasina mawatwani, wafungwa, heze fikira zahao, hauka ngwadaiyo ze haki zahe ntsi wafungwa bure, sha wotsi ma prisonniers, ngarambiao wandru wao, wafungulwa haraka. Ngarambiao, yezi ya Azali, iziyo wo wandru, hauka idja mwiti haindji. Ngarambiao yezi ya Azali, ne système, uka ngarandzao ze nafasi za kidemokrasi zidjo ulawana na assemblée constituante, na sharia shidjo stehi haina Mkomori, harumwa oundru wahahe, harumwa ze unafasi zahahe, harumwa ze fikira mshindzi zahahe. Ngarambiao owakomori wahe diaspora baraka. Emana namba omwe ya baraka ngamdjuwe fasiri yapvo. Haukaya miliari 90 yao nde mali ikao ngambehao harumwa ye Komori haina mwaha, miliari 90. Haizo, tsi hama nde Arabie Saoudite, ikao ngedjidaiyo ka ngesaidiao ye Komori, ngaitowa miliari ndzima. Nyinyi, sisi, ngaritowa miliari 90. Rizaidia ye budget yahe yezi, rizaidia yo kedjadjo shinda yeyime pvatsina nyi. Nyi nde mwahimisa yentsi. Haizo rile wandru ndrondro, keka mdru katsina zo fanya mdru nde wafanyao. Sha tsi nde mfanyao yentsi sha tsi Azali. Azali ngu imenyo, nyi ngamwilekezao. Haizo zila wandru ndrondro pvanu. Ha ufasaha wa hadja ndro, ukaya re mwana yazalwa hunu, usoma hunu, re mdru mdru hazi ufanyo hazi, kapvana hazi mbi, kapvana hazi pvosheo. Sha nde utsufanya hazi nde uhibo, ulo riba, na si ngaruwadjuwao wandru wao, hauka wao ndo wandru walo harumwa ye yezi, walawe riba, sha tsi ndanyi, mtabihao, mlao halali. Ngaritsahao ye misaada hanyu yendelee, owakomori ikao rihundrwa lilo kafa lahe cyclone. Hauka ngaridjuwao ndrondrondro, uka tsi nde yezi ya Azali, tsi nde djo kaulekeza, yeye umenya sha kedja paro lekeza. Haizo, eza hambwa pvanu kwezi nde demokrasi. Tsi misiwa pvanu nwanama, baada tsi mwenesani ze natija zahe le tengo ladja pvanu ze ndrongoo zahambwa pvanu pia, ndo ukaya ye système ilawe, rende harumwa ntsi yapangwa kisharia, haina mkomori yahundre ze haki zahe, mauru rende harumwa ntsi ikao ilazimu ikentsi sha imenyewa. Ngaridjo tsaha wanama walo pvanu, ho utukufu wahao, Haina ule ndrongoo zo hamba. Ndo wakati uka hunu kasi Komori sha ungarandzo demokrasi, ne demokrasi ngari sawa rangu apvasa. Haizo haina mndru kande na maoni. Ramhura mkiti, ramshamme, na mamdjili wa halisi, ne ndo wanasho hatru. Ikao ngwarenga ufumu harumwa ze ndrongoo zinu. Ye mikro inu yo yahao. Yo yahao na wadje ha windji pvanu. Watekeleza zifikira zahao, hauka ngizo wadjibu wadjitekeleze. Na haina mndru ikao nge pvanu ngena nafasi yahe hudja pvanu. Si karina ufunga mndru, karina uziya mndru atsambe izo fikiriyo. Hauka izo ndizo randzao, entsi yahatru ke ntsi huru, sha ntsi djo stehi haina mndru harumwa ze fikira zahao. Haizo ngamdjo paro wanama ikao, ngwandzo wadjitekeleze, waune dakika mbili, hudja wabe maoni yahao, wakati nenda uwo. Ngamdjo paro mwanama mwangu Docteur Jimmy, yadje yatekeleze maoni yahao. Ikande ba. Ewa, ampare mwanamshe hangu wa baraka, Thuwaiba, yadje yatekeleze maoni yahe. Ikao hasa djendji harumwa listi inu. No kayinde demokrasi. Ne demokrasi nge hadisa uhuru, haina mndru yatekeleze maoni yahe, kapvatsi maoni mayi. Sha fikira, mndru ngena droit yaonesa e maoni yahe. Haizo mtso mwanama Thuwaiba yadje yatekeleze maoni yahe, karibu. Tafadhali. Bismillahi Rahmani Rahim. Le dzina Twaibati, sha tsi Faiba. Kwezi shemwe djitukufu, alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Kwezi wanantsi wa Komori, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kotrangani pvufu mndru. Kotrangani pvufu mndru, emana al-imam putschiste Mwalimu Othman Azali, mwandzo yapvohe ye utsona. Mwandzo yapvohe ye utsona. Baanda ye cyclone yapvira, ye cyclone Kenneth yapvira harumwa entsi ya Komori. Al-imam the putschiste Othman Azali ngwandzo apvohe mwanantsi Mkomori, riali, mapesa yatsumba, mana leo ladhimu yatrende, yalipve owanantsi wa Komori, wanantsi ukao ngwaona mezi miraru, hwendjeza yatsuwalipva, ngwandzo yawapvohe sho yatsuwanika. Yo hambwa hindri, aibu. Ye pvanu, al-imam the putschiste, pvolo na fikira zo hamba, bo mbaba Lukmani, heze tosa zahangu piya nihunikao zo, kwezi. Rikaulinda si wanantsi wa Komori ukana, ngudjo dja uwambiye wanantsi wa Komori ukana, o mwezi unu, andrengo, e mapesa nadjo katsilipvwa, e mapesa yaho mwezi unu, mimi ne gouvernement yahangu, nisaidiyo wanantsi wa Komori watsitambi. Sha ndji karidja kaulinda ukana, al-Imam Othman Azali, ngudjo wambiya ukana ngwandzo upvohe ye utsona. Pvanu, mdzadze wangu pvanu, hauna bezuki wangu nguziso, e mapesa heze dégâts naturels, engizo nda. Apvo ladhimu yadjidjibu. Pvala al-Imam Othman Azali, haka bese hula Beit Salam harambiya ukana. E pvanu nyi wa Komori, kamtsufanya hama de ma Senegal, hama de ma Afrika wandru wadjina, eka ngwa Ufarantsa, wo kwatsaha ze ntsi zahao, sha eka ngwa Ufarantsa, wotsu enshi ho afiya iho. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ye bo Othman Azali, ye kutsona kana emana Komori yahima, de diaspora. Ye hudiwaza ukana, ele funvu lahe diaspora, le funvu lahao, plus de 30% du PIB yahe participation yahe État. Yapvo ngurambiyo ukana riziye, ritsikane wandru zatru, riziye rike hunu rienshi, ritsilole yo Komori, no pvo mana Komori iliyo, e mana Komori yenshiyo, ndasi le diaspora leo, pvo kutso lopitali, rifanyao manda, ripvesho warizaya, rifanyao manda, ripvesho wandru zatru. Kweli, masikini, Othman Azali ngupvewa. Ye gouvernement yahe ngepvewao sha, ritsilemewe wanantsi wa Komori heni pvahanu mliyo, na mdjuhe ridjaise haki zahatru, nyi wanantsi wa Komori mlo hondani mwamba ukana kartsuyima mana, leo ndjaulawa, leo ntsupvunguzwa mshahara, ya hata leo, na mdjuhe muhime mdjaise haki zahatru. Marahaba. Marahaba mwanamshe wangu. Rielewa ukaya e système kaitsina shawiri, ngandzo itsambaze wa Komori. Hauka eka mdru katsina shauri na wende santsi ngarizidjuwao, mdru tsambaza, wadjo tsambaze wa Komori, yatsambaze Mndzuwani ne Mngazidja, ye Mwali ne Maore, yatsambaze wa Komori wonde ni nomo dze no ushauri idzima, karina uparo kiri ritsambaliya, hauka yende sa tsambaliya. Leo ngarimwambiyao ka ze ndrabo zihisa, mdru enda zahe, no wa Mitsamihuli, hadjibaliya uka ringo enda swali djumwa Mitsamihuli. Basi mufti hatrende hende, kadjaona mdru, hauzisa uka, epvanu wa Mitsamihuli wa udja waswali sanga, epvanu wa udja sanga, emdru hamwambiya ka pvapva, paka mdru hamwambiya rini, eka mdru hamwambiya madji mdru ayele, ndo mdru adjao pvanu. Mufti haka wakati wana mdru. Endo dju raha undru zila swafi, zikoke hata zihondro harumwa ze daraja, opvondze, zo udjaza wanu, adjundru na swafi ndraru. Swafi ndraru. No wanu wabaki yawo, wanda ula matsuku shindo djuha. Awe ntsi isa imrabiha. Entsi isa ihurabiha. Enda kwende wahenda warika hambali, enda yentsi kaitsuhutsaha, risarile me wanawe. Enda kwende wahenda warika hambali, yentsi isa ilemewa, karitsuhandza tsena. Enda wetsaho Azali. Ewa. E diaspora ngiyo pvanu. Pvanu. Namwendele na unika ye démocratie mfu. Hauka ngiyo ritsaho harumwa entsi yahatru mashababi. Kampare mwana mashababi munibu. Yadje yenese ze fikira zahe ngena dakika ndraru. Dakika ndraru mwanama. Endelea. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Antsaho, ewalo dingoni wa, j'aimerais, wa Mtsengelei. No tsena ye mashababu surtout. Namnisomi baye lishingazidja yeli nakana hamba wisho kuila tsi pasha rangu hale, tsishi, tsishi, tsishi. Sik marhaba. Tsi pasha tsikana ma sita de mana ye lishingazidja vraiment ngantsi menyo swafi. Tsanga nyo ngwashi, mfushi, le Farantsa. Je vais parler en comorien, je vais pas être long, je vais prendre juste trois points. J'ai attendu 3 heures pour parler, c'est que j'avais vraiment l'envie de parler. L'envie de parler, comme j'avais dit la dernière fois, à des personnes en particulier. Premier point, j'aimerais remercier tous les organisateurs de entretenir la flamme de cette contestation, de l'entretenir jusqu'à ce qu'elle se transforme en un brasier. Deuxième point, j'aimerais remercier toutes nos mères, toutes nos sœurs, parce que ce que je peux voir dans cette mobilisation, c'est elles qui sont au front. C'est symptomatique. Elles sont en première ligne. Et ben, dans nos vies de tous les jours, c'est elles qui sont en première ligne. C'est elles qui vont au combat. C'est elles qui soignent et c'est elles qui blessent. Je voulais vous remercier du fond de mon cœur. Merci d'entretenir cette flamme. Entretenez le plus longtemps possible, jusqu'à ce qu'il y ait des hommes qui en fassent un brasier. Je vais terminer. Moi, mon point de figure, je suis l'un des porte-parole d'un groupe qui s'appelle L'Heure des Braves. Parce que c'est l'heure des braves maintenant. Moi, ce qui m'intéresse, comme j'avais dit, c'est les plus jeunes. C'est les plus jeunes. Ceux qui ont grandi ici, qui n'ont pas forcément de lien avec leur pays d'origine. Ou ceux qui en ont. Il y en a certains, j'ai des frères, ils parlent pas du tout comorien, ils ne comprennent pas le comorien. C'est une réalité. C'est une réalité que nous vivons même dans notre communauté de comorienne. Beaucoup de nos petits frères, de petites sœurs, ils se détachent de la culture. Il faut profiter de cet événement-là. Il faut profiter de cet événement-là pour les faire revenir. Pour les faire revenir dans le giron. Pour la prochaine fois, je vous demande juste une chose. Ramenez les plus jeunes. Ramenez les plus jeunes ici. Qu'il y ait des anciens, c'est une bonne chose. Mais on construira l'avenir avec les plus jeunes. On construira l'avenir avec eux. Je vais pas être long, j'ai promis que j'allais pas être long. Juste un autre point, une parenthèse, la dernière parenthèse, c'est sur ce qui se passe actuellement sur le cyclone, les Cyclette. Je fais parmi de ceux qui seront sans concession sur les collectes qui sont faites actuellement, sur les collectes de biens, sur les collectes d'argent. On prêtera une oreille attentive, on essaiera de construire dans la transparence toutes ces collectes-là. Je prêterai une oreille attentive. Que tous ceux qui veulent construire, mon nom c'est Mounib Djalim. Rajoutez-moi sur Facebook. Si vous avez des propositions pour la transparence, si vous avez des idées sur tous les stratagèmes, sur tous les détournements, sur tous les vols qu'il y a, faites-moi en part. On l'inclura dans la procédure pour qu'on puisse tout ça à la tresse. Et je cherche des braves. Je cherche des braves. Parce qu'on laissera rien passer. On laissera rien passer pour qui que ce soit, que ce soit pour Azali, que ce soit pour ceux qui sont contre Azali. On est pour l'état de droit, pour la justice. On le fera respecter physiquement s'il le faut. Physiquement s'il le faut. Donc on veut des braves. C'est fini. On n'acquerra rien avec des fleurs. On n'acquerra rien avec des mots. On n'acquerra rien avec des discours. Il faut des braves. Il faut des braves, des braves au féminin. Elles sont là. Maintenant, on veut des braves au masculin. Alors là, la prochaine manif, la prochaine manif, c'est deux fois plus, c'est trois fois plus, c'est quatre fois plus, avec des jeunes, avec des jeunes. Je vais terminer là. Notre terre, notre pays, c'est pas un cadeau de nos parents. C'est pas un cadeau de nos parents. Il faut en prendre soin. Il faut le chérir. C'est pas un cadeau de nos parents. C'est un prêt de nos enfants. Et c'est pour ça qu'on va se battre jusqu'au bout. On est dans le droit, on est dans le juste, jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. Ezipvirao leo, zitiwa découragé. Na mkalishe radhi ba, manif ya hisa. Na pvanu pvanga ngasina mvua, ngari rohao, ngamumtsaoni samaha, nimpesheleni marahaba, eze juhudi mwakantsi mwakaurangalia, marahaba mendji. J'appelle toute la génération française, comorienne, française, qui habite la France, la jeunesse. Vous êtes le devenir, vous êtes l'avenir, vous êtes l'espoir des Comores. Ne désespérez